bedik kena. Ki carane jukut pang lenyap. Yen media sosial sane nenten wenten, aduh. Ini aja boleh, hasil. Sane kapertama. Can see.